about time bod fi'n cael beic newydd, felly dwi yma yn Rowth i fynd I punk bikes, I chwilio am rhywbeth, I fynd rownd y ddinas, rhywbeth unique, eich rhywbeth chydig bach fel hwn. Mae Caerdydd yn ddinas really flat, felly mae'n ideal I beicio yn really. Weithiau pan ti'n gyrru llefydd yma, mae'n cymryd lot hirach I fynd ar draws y ddinas na fysa os ydych chi ar beic, ti'n gallu pasio'r traffic. Mae gach chi hefyd y tough trails, ti'n gallu fynd fyny fan'na, mae ti allan o'r ddinas yn really sydyn. I suppose y cons o cael beic ydi, mae'n mwy o chance oedd yn cael ei dwyn na car. Ond all in all, fatha, ti'n defnyddio ag yn eich di, mae am ddim unwaith ti efo'r beic. Ac ie, mae'n eich di'n iachach. Felly, faint Mae Efa yn meddwl bod beic bespoke yn Nghaerdydd yn mynd I gostio di? Dwi wedi bod yn safio ers chydig I gael beic newydd. Dwi fo maximum 400 I gwario. So, gawn I weld be gai am hynna. Ond nid I siop beics arferol mae hi'n mynd, ond siop punk bikes sydd yn ardal Roth. Busnes bach na ddechrau rhyw 4 mlynedd yn ôl gan Luke Bohotski. Hi. Hiya. Hi. Yeah, I want to get a bike. You want to get a bike? Obviously. It's a Good place to come. Pierwszy pomysł był przywrócenie życia do... Syniad greiddiol oedd atgyfodi hefeics yn cael nhw'n ôl ar y lôn. Ar ôl chydig o amser, nath y busnes datblygu ac erbyn hyn, da ni'n gwneud atgyweiriadau go iawn. Restaurację rowerów. So, any preferences? Colours? Male frame o... Także chcemy, żeby to było... Da ni hefyd yn cysio bod fel rhyw fath o buffet neu pick-a-mix. Da chi'n dod I fewn I ddewis eich darna o feics gwahanol, dewis y cyfuniad o liwia a rown ni ddod o bob dim efo'i gilydd I chi. Without the gears, it looks good, yeah? Yeah. So, what I would recommend is stick to those two pink elements. Yeah. Mae gen I fi beic arall sydd yn un bach, sydd yn binc, so gobeithio cadw'r fatha theme o pinks yn beics fi, achos dwi'n meddwl mae'n cool. Oedd merched ddim yn arfer, oedd ddim yn peth ladylike iawn I reid y beics, ond cael fatha kind of girl power efo pink. Felly, Efa wedi dewis beic efo shocking pink. Lliw ni ddim sefyll allan I ladron Caerdydd, ond pa mor punk fydd ei beic hi. Z nazwą punk bikes Marcin Nath yr enw punk bikes ddod gan fy ffrind Marcin nath gychwyn yr oll syniad. Mi oedd o'n adeiladu beics gwallgo, trikes, cruisers. Mi oedd o'n adeiladu beics gan ddefnyddio darna o beriar y golchi troli siopa. Dio ddim yn rhan o'r siop gymaint o hynny, ond mae o dal yn gwneud y beics gwallgo ma. A da fysa gweld mwy ohonyn nhw ar y stryd, ia. Dwi ddim yn person mechanically minded, really. Ond dwi eisiau dysgu fod yn amlwg mae beic yn haws I edrych ar ôl na car, ac achos dwi wedi cael un heb gears hefyd, mae hwnna'n rhan o cael llai o problemau yn digwydd ar y beic, really. Felly, dwi angen cael tips gan nhw, really, fatha sut I maintainio'r beic, be di'r tools dwi angen I kind of edrych ar ôl o. Mae rhaid I hon, yr un peth. Tra fod Luke yn gweithio ar y beic, mae Luke Wise sydd hefyd yn gweithio I punk bikes yn helpu Efa gyda edrych ar ôl I beic. Pwtio'r axle, y nôl, ti'n covered yr edges. Felly bydd ni'n neud hwnna, a wedyn gallu neud y stretch bar olaf. Dwi'n mynd I gael go ar wneud yr ochr arall, ond dwi'n kind of ofn ar gofyn mesio fo fyny. Achos mae Luke yn neud job mor dda. Okay, so should I stand where you are? Bella? Rhna, ie. Mwy. Beth yma sydd ddechrau mynd yn anodd, Ar ôl bora calad yn y gweithdy, mae'n amser I wneud bach o tests ac I yrru Efa ar ei beic. Ond mae pawb yn gallu reidio beic, dydyn? Trwy'r bike. Okay. A dwi'n am yna? So, cael eich pedal ready. Bella? A just... Be os dwi'n disgyn o? Push So fatha, dwi'n really hapus efo'r beic. Dwi'n kind of ofn trio reidio fo, achos dwi'n meddwl bod fi wedi bod yn reidio beics fi rili isel am blynyddoedd, so rwan dwi'n gorfod cael yn used I fatha sut I fod I reidio nhw'n go iawn efo coesau chdi a pethau. Tamed, mae lot o pressure, ond mae'n really, y peth yw, mae ddim yn wahanol, mae ddim yn unrhyw beth wahanol. Chi wedi neud hyn o'r blaen, just neud e. Yn
ogystal â chreu beics unigryw, mae criw punk bikes wedi dod at ei gilydd efo Life Behind Bars, cymdeithas beicio sydd yn trefnu tripia beics dros y ffin. A gan fod Efa wedi cael ei beic dwythad i ddwyn, mae hi'n mynd i fod bach mwy gofalus efo'r beic yma. Wel, yn ogystal â'r beic, dwi wedi prynu secure lock systems. Mae'n drwm iawn. Felly os mae rhywun trio dwy'n beic fi, fe dweud twatio nhw fo nhw.